selle toa me võtame? Ei, see on laste kamber. Ja mis siis? Ärge unustage, proua, et me oleme Tallinnast ja ma tahan loota, et ka teie olete inimesed. Kolige siis sisse. Seal kus vana kaev on, pritsu või ja värav on. Seal kus vana värav on. Närve teil ka ei ole, aga põsed on nii punased. Proua, miks nad nii head välja näevad? Hästi puhkame. Vaatame siis, kes meist inimene on. Kui on meri üle hai ja siin jõudamas suur hai. Kui on meri üle hai ja siin jõudamas on suur hai. Ja peale helles, et naine peab toitma mehe ja kuus last. Mu abikaas, saaks minult loa, kandel kanda. Ta tohiks olla mulle elus kindlas toeks. Jõud. Kuldsed käed. On teil abi tarvis? Abi on tarvis? Võibolla edaspidi kunagi saame kokku. Tšu-tšu fei! Fei, tšu-tšu-tšu-tšu-tšu. Aadu, sa oled hulludega palju tegemist teinud. Kas sihukesi oled näinud? Ja und tegi au, au, au.